Ram amlang affected area amo bodem kum hilola agom amo dalam gurabu. Hilo dam tona kídínge ami agom talli ma ido hin. Roro tadi longe kaya ngoka kya do i mo ba. Tanggo name mode ka. Delokke dam him pitokam lula engona kídí nolo. Nguam him luma. Ri gai ram lumang mibuam ko. Nolu nam atoko mula pulang kam luru na holo. Ngok kanam lo. Tamil Nadu de Veerappan yedung. Osama Laden ke atma dudune. Dahe nari ga pudangne. Danyi de puye milo. Kulo ke pito kam lula. Torna mina ke de he. Roro. America ga anyen. Ma Thailand ga anyen. Ma China ga anyen. Ilo ngiro ko nol kabena mo ko mo ka. Bagin ko do bakke. Jidong ami telo mengka ta na. Bagin ko lo ye duye. Reba pergin ku ya duyen. Nolo toka lepto. Boy na mo amie ko wolo mo kado. Riwe kolo ya duyen. Bunyi dungko kamaya na moko. Roro hima nga moto lang kul ngolen tu ide ka ngom ko muyu kaya nam ko mo kado. Dam dalua. Delokke. Geku kolo ya duyen. Hili ligong ke ya duyen, hili ligo te aba tani ye kan manggo, muri hate ligo ko. Telo ngari kui ka dong malo mudo ko. Ye ko dolung nam tati alo ke YouTuber adung na. Milo meeting nyok lagi ando mo ko uyu apel la. Ida mo ko ngoka dong. Hilo ka tona te toma mi mo ko ngoka dong ye kuam ko. Dem kon dalua. Delokke. Komkar gídang lo, dam hem tona ko kadung melo ko. Ngo tomem dum kadung. Melo ko no ka yiling aba dam bat kuku lidu bo batena. Ngo hikurlen mang kadung. Hikurlen don bulu Komkar bane, ye kan kamai na mo ko ngo kadung. Milang edu tum bom dan kelam. Ido holo, Komkar lo tona ko kadung melo kom. Bík toka nana poinam, Komkar dolong engka hodong malai dom kom, kanam ko kadung dam kom. Dam kom dalua. Delokke. Luke nam kede ngamana de luar hadan tete. Himo ngo kolo ye duye. Himo te ko ngo uri ke kadu mo ko. Luma lo tare hela ko mi jama wa. Jama wa mi kadu mo ko mo do ko do ko ala ka tekse du du mo ko. Himo no kolo duye. No miri pandi ke duye mali hin kai ko ma ajit agina mo ko mo kadu. Ngo de kamem do. Ngo kamem dong kom, duk yerung ngo kadong ati yeta holo. Iname paglam lo, dam him tomaru ekam ngo kundung. Ha, nomeng kato longe jidong ami nge kolo la duyen, tita puri ke nga duyen. Tita puri te de lo donam te nam de mato ka, de no kama, nge mahama ko apune ke. Kau ine ke, lotas kane ke, punna dong ko. Iyam, Alla mongam tabom hinam tatbili ma iyan na. Alla mongam ko akhidom malom ina gabang ko igam liam riga bane. Rigam. Dorung ki bo madi tel bobo yam. Himana re nam ko hidong na de. Yo long akama, ko laki bo yo nam ka. Ngo ke heke kom holo menam ka ito. Ami am petto mina hem. Abo miando. Ami am lutur to mina. Talle na kayan ma, kale na kayan ma de ito. Delo mengka langka, kirki bu menam kom nyorong edung, paro ngam kom nyorong edung, paro dolu no hilo to ala, no kolo yeyen, no mo ye ko ka ama dong. Lungu hema nam de no ko ina ye ko kamam ngo luma nam de banam e ludu nam. Paro dolu no ye ko kamam ngo kanam de, no bela gyor baki dudo nam. Nongyak in kodokam komalo. Ayak kodokam komalo, mirung kodokam komalo. De kengge de ngo hikul source ka amadung. Delokke. Irki gumena, hitang gumena. Nokolo leyen. Mina betunga kana de. Hilo tona ko kadung meloko. Paglai malu idin signature ko itu meloko, hopak ke movement, next step lok, movement idolo. Resignation bilang bang mo. Kundung. No ye ko kamang, diu de tu tadi. Tani ye ko kakumaye ko, iren bo manam kakumaye, ari ngari kakilan tai. Delokke. Nyobo gumena, ane gumena. Gumena pia ma nama hoi na onga menggo nama. Hine yo ibi nyolo. Mama ya ikau e. Ngodam ke tolik anam. Riga ngo nyokok ko kayena anam nuna kede eki kede nolo. Nunyuk ya. No kal nyong mai. Jum yu dem nyong bonga lang ko tei kuna nama. Puta tem pangga nga tok lang ko tei kuna nama. Doko alen da kamara ba. Roro. Panggang gidangam ahi bom yamelo. Panggang gidangam ahi bom yamelo. Yai katakola enda kamare bo. Ngok yai ke dungko te yama megul bali ye kumari gamo manyo manyo te ye kuna nama. Taru ga boda boda tama ho alang kalbana rek anda bali kunam ka ye kunam. Kiri gamo mana. Dem ngom kalu nolu mendo. Eme mumbu ramo kinarung kiri nga abom dola. Kebang boge kom gongo kalai gongo kade gomnyo kumo. Nolo tajji ru. Tajji na tajji ru, tatkin mana, tatkin mana idol. Dem ngoy wolong apa mama. 24 hours lu. Dem ami dem nuna. Delokke. Tibo gumene. Pangkang gumen hoine kolo la yeyen. Raying guling gunga yeyen. Pangkang gumen hoin no. MOU sign na ko katung kom. Ma simple e. Sengen roblok sign na ko katung kom. Ngo amen nala luma. Nolu ngo resignation bila ko kam. Nudu. Nolu yeko kamang. Kamem lana midu ol. Ida ko ngo yeko kamang. Delokke. Karko dulu nulum kom ngoludung. Hidok dok hide. Karko yeko kamadung. Takek lek hide karko yeko kamadung ngokadung. Inam karko dulu ngengkom tona ko kadung melo. Ngo resignation bilang kam ludung. Baglai malati yeta hem kau ayo bola jo kam menggerola. Ramsing ko sanam kom ngo sainina ko katu melo kom bila thilang uka ngo toku mana mokom lulang uka ngo katu nolu kon Ramsing ko hutelo Kiring ko hutelo. Tani ye kan mangko ko. Tani ye kan mangko ko ngo kain to. Ina ma ngomong ka dong mo ma ka. Tani ye ko ko kakuma ye. Ah ya mo ngam lain ye melo. Delokke. Bondo de. Janbo de, yeko de kadoko, kanam le yeko de kadoko, dem kom anga uaye kupe, giri ko hingke, nyikong ko hingke, anggong ko hingke. De yeko kadok yeko di dokom, kadok yeko. No ye hukum aye, nokku lenna obak obak, tabu tambo kabo kom nokku aye ko. Inama, dem kom ngo, yeko kakuma em kadu. Hello. Agilen ting ko ma agla ma agini ya, ma ting ko ma agla ma agini ya. Muji rulang ka mo tabung am kumdung. Delokke mosing kum tingam kum tu tingam kum mo kumdung. Nolo hilo eding raga muhila ngokke hi agriculture ato iliko kama deke ma eke ma muhilo la sign ko imam tumala ko malangka. Nolo roro burhi ku. Delokke holo humbu hora molo dam tomane gogli jam ama idokom. Roro nolo yenyu ye. Nolu ngolu iku ye mudung, nolu iku maye. Nolu iku ko poe nunganya walong kom ka amadu. Delokke party torop lokke kalu no kaela dam him tomane, no kaela dam keba holde ludonem ngom lula. Party lokke nom au yekum luye milo, ngom lemye au yeku kom au toka. Ngo party lega, ngo dam lega, aji ma vote bimang. Ngo development lega, pagi botam ka odo ike langka, reba pergengam ka odo ike langka, pangin bolengam ka odo ike langka em, holo medola, ngo vote am bito. Party bím ngo dam todo em vote bimang. Kajo noto beneficiary deke kati tabungam kom labunye, labunye kom labun toka ngo politics lo tolke mada. Ngo au nyuna mamai ngo ditagam doin hema yehi dola kapala ami meeting ko ngo payena. Delokke ako na ludung, bí ato kamare bome. Riga hon ato kamana kamang. Riga holo ngo kamang ko, ngo ko ina kadumen, ngo kanamena. Inam lega, bí ato kamare bomem kom, ikte hima kam ngo medung aga ida abia, abia bom mana de. Ato kanam kingin do Riga. Kamanam kingin. Huaga. Pola yena kede. Liu yena kede. Mone yena kede nga. Ato kamane lumen gema kam ludung. Idola Modi yena de. Ngo wang Modi em ko bene landa kuna. Modi de lang ri ho de. Ngok ebo pona ko. Dame pelang alo pedang nai gam ne melo. Melo kon no yai bo yedu lo. Amo lega alang pia yaton. Ahu lega alang pia yaton. Pia yaton delo. Ami am luge manam de. Amo tokolo lo ngoge ami ye duktum. Kombo pia dal mile yonyi ko patokan to ope tenga pate tokan pemi gam pamik tokan. Tu oponga kali. Amo lega lo ngoge ai takur. Karkota lo hilikke. Amo lega lo ngoge ai takit. Pangge bal hilikke. Amo lega lo ako nam tobi kami. Affected area balok Moli balok, heko den dam pudo an tolik dune. Tolik na ahu amo dem, doke ngalawa mabitoka bahiram kom Riga bane compensate am lalangkam kom ngomudu. Bilo ngolu tolik jemelo ngolu ma abia dune ngolu ma compensate am gero gene mudo kom loro kato lo. Yai kedi boyo bari e tonam de. Kuat ke kayu ye olo iram boy daba. Dam bia olo lentingan pun menhire bo. Lokke issue he keko. Ngolu abu yana party em ngolu konno 15 tarik lo kebang eno ko ibo hula lipa ma tona tona toma de doing kama. Ngolu nolu tatya melula government agency tatya melula ngolu toye ma ngolu tomai. Dem agon kat ngolu me ingki bengki ko ngolu ibo hula jo emla lutu. Delokke ngolu tombom nam mudda idung. Abu yana kiding idung ko heto ko munye lagi ma. Ngok percent lati e tommang, big percent lati e tommang. Dem de tatpek toka delokke ngoluk tomnam ami de. Ami am hilo holu elure ina ami de debit ke percent la dem ko ngo barok elu idung. De dorkar kama. Ina me ngolu hua khelu dung. PFR hime bulu ludu nama di PFR hime ngolu dolung kom sign igo nama bojo kalu nai kido ngo awe lo kama kama dakkom sign him bu idung. Demilo Riga bane hime ngolu nol sign him igo iye milo ekum ekum kolo gila yumem lula ruem lunom luala de imang kai emlan ngolu holo donya un holo lubu dan ko emlan ngolu ago kom ago mem ngolu de lula ago mem ngolu hilo lemon. Iname nyampuru ngam idokom. Huakke paper sign ina kining amie. Paper dem sign to. Sign ongem. Konnoke agom de iyeku. Pangka de paper am sign to nam. Understanding MOU sign. De adung kuda. By chance understanding MOU sign de imilo tu be paper be feasibility aikai. Ye la government lutum lai. Bulu korosa am kom ilige. Ilige du bong ila ilige. Ilig rongke understanding MOU sign ye. Ngolu huakke paper sign de. Deye ngolu dung, nolu ngolu hilokke mudde, ha abu yana kiri nolu dem ludung melo. Nolu MLA mekom gogato, Riga ho. Delokke ngolu kom mane legal advisor em ngolu langa danye. Advocate em langai. Paper dem sign tonam. Feasibility aikai. Iye melo ngolu dam issue ko adek enolu ponmoi kumdung. Adek ke ponmo kue melo. Dem ngolu ge ingkolo legal signature ilajuka. De melo ngolu sign lagi. Legal advisor kama sign je melo. Pema Khandu agom Pangin agom tatto da. Betul to da, public e toma melo ngo tomai. Government e dilong imai. Government e airunga luala de atem idungko. De yam de deka deki aku deka hal mane sobu dengko. De yam ngolu ludu nana, paper hime, ami atel kone sign tak kom, ami atel bem kom, biglega kom bem, paper test iladu. Feasibility test iladu. Feasibility test irong kuem, ai kai imilo. Government doro iku, huak bulu nama doro iku. Kintu doro kuma imilo. Doro kuma iye kemla na ngolu signature ko idan najuka. Ha nolu government agency kidi ya ato nolum ko ngolu noma ngolu papers dama bete rai iye ngolu dam ade e ponye kum nolu na ami kiding e. Bete feasibility ai kai iye kom dam ade e ngolu luyeku ngolu ni against dum nuna ami kiding e. Lang delokke ngolu ga anti dam lo legal advisor ngolu langa iku. Nolu ami kidi nolu huilo, dem ati dem ngolu lubu hutu ju emna magum kona. Legal advisor me ngolu lato rakeyo, nolu kom, nolu migoma kom lato, nolu ge government agency am lain pa. Delo ngolu sign em kom sign ye, dekke donya, auno sign danya ai. Nolu damam alak, bem alak ludu melo. Ha ngolu feasibility ingo ko, dekke na facility ko kadung. Nolu feasibility ikki mo melo, dekke na facility ko. Edi crore ko di kadun, dekke na ko, nolu ngolu dolu Riga banum lubi emi melo, ngolu sign na ko bila dun nota olu. Lekin ngolu paper dem sign nam lega ngolu legal advisor dem ngolu laye, nolu tolu puhulangka, abu yana kiri tolu puhulangka, kyunki abu yana kiri de, ime melo ngolu Riga pet akan du. Penam mana century, century pura. Edi lo tania mo nyong mari lei lo pet akan. Dek lega na ngolu dune, ngolum taki helu mona ami hi, ngoluk ke CM bekom. Airunge mane deka deki luhutu. Aget nolu public ngol mani emla makolo mani yeku. Dei rongam hua ngolu paper ke lunom mane ati. Paper am nolu sign olangka, bade feasibility ai kai damam nolu ade e ponnangku. Hua kami ke tanna betu, damam ade e ponyeku ai. Damam ade e ponyeku luhutu. Kai na damam ngolu ade e ponyeku. Ngolu paper sign nam de hola, belo enyeku ne understanding MOU sign. Dei ku ngolu kami. Dek lega na luna ha, de ngolu paper lega hu. De lu toka, emla ngolu dem kom nolu ngolu. Ingki bengki, rogu komo ko, de lo ko ngolu noma. Aru noma iru ngolu Riga bane biya hetu, dekina amie. Iye me dolung anyo lokom, government agency ko lendu runa moko dem ngolu noma tu emla, dem kom nolu ngolu be dung ai. Delo rongam. Ngolu ke point ako idung kole paper. Ingkolo idung. Reason nolu kaye. Ngolu Riga abu yane. BNC ke dinga. Mibo amol engo endole. Ngolu nolu Riga kaye lubo man. Nolu go menol a homaida. Gok kito ngolu ai eki dam de luga ma dai ai. Ngolu le go nolu kaye aman. Him nolu ngo anyong ko dem kom nolu ngo anyong ko mane him amitu ana kama. Idak kom holo holo virally holo ngolu du. Poro dam luhila, anti dam luhila, bis ko yete belok na ami kidinge, ol ama, bu poro dam ko hunchen kama, anti dam ko hunchen kama, government lega ko hunchen kama, iname. Dek lega ngolu, lutok lula bis ol yema eka, delokke, dem, lutok lula ma kam, luke dola dem kom mane ngo, dem agom dem, dem luke. Poro dam anti dam ayu luke kima eka, lemba na ami e. Lemba ami kidinge ngolu tom kidu. Poro dam lemba ami ngolu tom kadu ngolu ama. Dem delo rongam akon point holo, idung, hi, kono bulu hitu naika, ngokom kato, bulu mane BJP coordination meeting ko katu. Dem bulu ati dem telo pangka telo, lu ere hitu. Dem bulu dam issue lo entu, itu ngol order am kana me, bulu me, nolu ha party dam to kam numa. BJP coordination meeting ko. Ito kam la bulu amunam alla bito. Ito bulu dem lukuma. Bulu BJP coordination meeting ke ikuma. Bulu dam lega bulu tu. Dem dam lega delo. Advantage ke kadu nape. Advantage ke kadu melo. Ngolu lubo kai. Emna mema ema ngolu bulu mo. Bilo ko tom kana mo. Hilo tomtoram amang kom. Hekomulla Riga me, Riga ami me, nyokdo murunu ne, manto muru ne, petto muru ne, amolang kanto muru ne, de ami de. Hinying ke lokke oleng arik lo imai. Oleng arik lengkama peka. Betamu kadung. Taruk kadung, meang kadung, pepe lagi dung. Among kona, ahiram tompiname, oleng arik lo. Kedenge, tapum taruge neyange, tabuye, depe lagidung. Dek lega ludung, melangka, anyi pe lagidung. Okkuthi pe lagidung. Dela orongame, motolo luai. Ika toka. Ngo nane riblo khirong ambo atu. Ika langka. Ika dola, ngolu dung dam toname. Ika toka. Khirong ambon toka. Dem de lua. Delokke. Kemoyo loge. Signature ila. Lurit tukot bomdola signature ila. Imem na katu melo. Niji imine imem na katu melo. Ai perlung rollback. Lala silang kuka. Lala thikumai melo. Anya longa kamien. Ngolu kenma. Dela du kai melo. Humbu hiramame. Rigame. Ai opiname. Ai lentingame. Ai ke society am lubi kumape. Ngolu du. Yuk tu melo, imem tu melo. Rollback langkuka. Dela last point. Ami hi kaname piya hi miling idu. Yau nalo ha mima. Rina pak dede ka ege pe lagi mada. Hadi melua Riga kuji bitu. Holo ati kumi kamang. Holo ati puram nato kamang. Ai kadung. Asin kadung. Arip kadung. Bagani mang. No ko sinta kol. No kape no hike. Amo. No kuak ke murko de, de piya murko. No rit kuri aham murko lala idung de piya murko de nom di piyeki. Reg rega ludung, ngo kumla ludung, ngo au au ko mula ludung, abu ko mula ludung, kaku ya ko mula ludung. Him murko muli melarung ka, melarung ka. Murko de nopa akom moga working tumai. Amo de alabo kolai. Yai ke katu de me, moga wo kaye, noga wo kaye, kahon kahon kaye. Delok lega ludung, mimem ma eka, mimem ma eka, engota ka lega, ai lega, mimem langka, ina me ngoda lo luri dia. Nyobori era olo. Eke mangkom. Pongki Bote bulu. Gida belian pibi tumone belian yat biname. Abar oring piranam enyong mujumma. Humbu hiram gumun hoine humbu hiram. Ajo lo kidina. Kenne kenna yegena. Ho abu yana yegena kidina. Huji boya holo. Ngol mi golo dungo lang. Age lo murke dung. Deke pangin nyobo paman holo, Siang dam holo kom. Delokke noge, o nogange, tat agom nunam kidinam, tare inam kidinam, aro, lelenti kodona koe mde tanto. Nona iji bone, nona iji bone. No huak kom, pas keba de nonggo miktum, delokom no, kebang ngolumai no. Huak engan nom lenyina, gobik kunam legana, huak holdakka. Ngong minam ke, nyoborung nia. Ngode mimado, nyobuak ke minam de, diesel ko kadong, kadong melo, bane, lubo hudong, MLA me goga ine, minister me goga ine, no. Ngo kanyam ko tenung kayam dake, Nolu MLA hin iling yan mi interest kan mang, minister interest kan mang, Riga ke, abing abing anyong ke yena kide himan, interest kala uta dukji ma luku luku ligian man, ilarung ko yan man yan, de ko mukan. Wah, itu dulu dok yang ko kala arang, arang lo ati mana, itu kala ngolu bin ho Riga ke. Abu yana itu, kene itu, ngolu nam ko da. Nung mitu mamangam, mitun bo na, nung mitu mamangam, lu na mamko. No, lu bo ne, no lu tamat dulu. Long mu bulu, no. De, talo ma ba. Dem lu kai lu bo mai. Ngom lu time lala, mumem ma, ka ngwanyong time lala le. Engo taka nokti dere kumbu yang aniam engo wa kulen taka wa malen ne. Mengkalan engo wa mengkalan ben hokko ba hokkam ko mengkat. Ngori ya kiti kalo kumbu ya maminam gedola. Iga e ko dolo la nuru iga gernam de motaki mu idang motak do ni. No muju yadung e pa no muju yadung e. No muju yanamam open no lecture man. No muju kinju yanamam no kal open no lubo mai. Longa longa ke baba ke he lo tutum. Ai nu man tadi ma kom toligina ne even okoni panya ma kom toligina no luk tabang gisam no ai pas he. Ngol kom toligina. Labe kai do los e kai do. Ngok kanam lo los na ka lam na ka ama. Ngul ko ngam ke pada ko kombe la ayong ko pada. Hua ke Dibang Valley kem kato ka ngok Dibang Valley angong ko kado. Ngul ko dem ko jeru ye 300 pula ko bito. 300, 100, 105 crore ko ibita. Bum kaya lo 37 lakh crore ko ibito. Pulu amene pulu. Dem ba ne dem hilo te case file. High Court ba ide. Hilo te bimol ko pangku. Num tu signature to num bito. 35 crore dem lato. Te basi na 75 crore dem, 70 crore, 75 crore dem bikuma. Dem hilo te ba tela pat itu. Compensation ko asli compensation de ko compensation apa yang mun na. Bepoi no adi. Ani damang ke luna ma ngo man ngo mu do hiang damang to na yai ko gena ma. Ye ru ye kalang. Ai ai ako na hilo ako na ko ai lama. Hiang dam to ne. Ako na hilo ban ma. Ai kane ai ari kane ai hilo tu ne de ko mami ko lo gai. Ye ru ye kata. Deke ekum ariko, deke keko, badam ko, enen dong ko. Ami ngol tuan man, awe lu biar bilang. Ami arik tuan man. Deke poin no adu. De ini long wen lenyi ro. Bia adam to ne. Delo ke taki. Ngendak ta toha. Ami ngo ke janyong lungo to. Tali tali hilo le rum ngo tanyi dong. Tali ma tan to ko ngulu galu galu. Hilo kom holo ngulu holo ngulu keba dang la tadi tataga. Taku talo ngam keba dang la ku mengam dang ngola ima ma tapai. Nok tahi na dak du gya lagi dong hilo. Nok tali na dak du gya lagi dong. No ni ni dinam pika hila dong abu ngom ran pam ka hila. Gomlo lo gulu melo. Ngulu mai lam kulo dak do luju do mutan min do. Gomlo lo gulu melo ngo gidang am po ne mo nam po ne. MLA kidi lo. Bulo lab dem ngo gison ko binam. Ha taki na mumem tu mela. Omu kulo lo giga kidi ne singe sa ela lango do mela. Deko 100% wrong. Nolu akha gogang kato. MLA Oni Panyang mekom gogang kato. Tadi mekom minister gogang kato humbu hira molo. Lawam na dukto na molo lubong ka. Lawam na dukto na biya bel deke party bilula apalagi. Num deke na crore ko biya, num deke na hinga ne lo de crore ah deke limited area nuka mo. Del diso nai nam kom lala duk rigen. Ha, to nam to mane, to mane kata kom tone daya la sila. Deka komang, eka komang, no kapai lo no duk duk kabang higa bande, kabang gogi ta kamang nol kaya no. No lo kama ke du nama. No dek ko beda ko tangwe. No dek ko lap ko pai, ami amo ngapet ala no pap kaida. Ami hende mo na pet ala no mane mu ko pala ko pawa ke da no, pawa ke ke. Nyobor ne yana ara holo. Rine ko long ne ko mehidu men. Aina bedarung ne bai. Bedangem kawan aluna, bedangem batak duana mobola. Nol holo kenne, anyo ya, emana ngol kenji yana, muji yana, nolu. Nol hem nolu ya kutu dictator nol idung, nol wa hoka, nol ayo, activities. Nol activities ya, mi bole gong kata take. Idung bedang. Abu yana ko ya gala, leader ko ya gala ina. Nol to ake imang, ani tama tare hilo ko, bikia kia. Bisiar pasu de ko ito. Ngok ko ZPA idu. Taji mana ko koyan du, taji lumana ko development itu. Riga ibi development ibi du. Ibi dong ko hem development abidang iye dola, heang dampak hem iken ma taji no. Gumen ho inam nol kela dolu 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 kai. Negotiation inam dem, buk dem tila bi iye hila pelan dem. Hilo de kana hem payam nama hia dam dem ayi dem gakum gakum le dia. Paro hitang long alok ke entie panggie entie ido lodum longam. Detina ami mini mak, meeting mak lengam. Deke nako. Los monam de. Pamang ya. Ami hidangam, ami monam. Iyo bila minam de pamang ya. Hilo purti do nam lo kami ne biko. Adi dolung ko, Riga dolung ko, Komkar dolung ko, Panggi dolung ko, dumam. Adi amin kamai. Hilo. Ngo kumbu hila ma mokum nama. Ngo Pasighat pe huak dungga dula. Pai hununu kom alangka huak ke decision abi ka ngo be yeku. Bogo le gome hiang daman todun toman. Hiang daman imo imo man. Ngo circle bel yeku. Bade huak be kom ngul ngul imo kaya. Hu paro ila de toin kai bikaya. Ngul imo mai be kom hai kai. Kanggap la ya, ngudam alla mai bila. Be kom ready la du du da. Ngulu minolo, tangku dun be. Be kom tayin mene du ngul. TFR ida meeting kai du. Dan na un clarification di pelai. क्यों इसमें जबरदस्त करना है? और dam email kapal ngol verify. Iko beno kado ngol pala du, public ngol. TFR imola kam luna kidida. Kada belu ko ngol public pai. Dem belu dem min ngol lubi pola gitu. Assa. Ngolu dam tomang. TFR ina mai mulak pamako. Iko ko TFR iko be. Damam tomang ngolu lubi. TFR iko lagi dum lunan gurum nolu. Ma atte amaga ektum ngo tagian du. TFR ire ke. Wa ke government e. Abu lo ngul luju ma ai ke leader dem lu huye. Ngolu ZPM mago bago ke. Iko lega la dam lega ke baba mama. Bik komjuri kaduk pe. Mila mide de komjuri kado a gama. Oje tasing ko lega lutum boma. Ami bane toma nam atem bikala ido plan laboi. Delok ke hol alang kula. Ha. Riga. Dolu ke TFR abaran. Ngo use manto. Deke deke nolu public ikol use manto. Akone alang kula request malkom. TFR em imo ala abaran hok kam release am ngul lato kim lula. Iyo mo oto ju kam lu bala ngul accept lado. Public ngul. Ata gero ngul lutum poe nama. Meaningless na TFR em kapa iperu lagi dam dolu Riga dolu ke toki ne. Then baseless nothing. Dam toma means TFR ila belu kamap. Region engkue. Toto lugane na region. Apa laru tu melo laru tu lutoka. Ingko na legan ko TFR ida luyene. Government ida kom, huak ke, ada, yeku mariang ke ida ko, MLA da, alo ida kom, mangol ojing ida kom. TFR imolang kam nunam de, mulok kamap. Dam toma means, konne ka kiya belu hai. TFR क्यों किस लिए कोएगा? Dama ngul public toma men. Unnecessary government na bare dan ke. TFR ila dak ke janla. Dama la dam apa dam ala pelai ma akon aso lehi tokuka. Asa public ko ma kono kono TFR imola juga. Meaning engkuala, imola lugana na meaning. PFR iye melo, R iye melo, mayekum de meaning de adu. Dam mayekum, PFR idong ke de, dam am itam ngolu ayem de kadu. Ngoluk kamana kami PFR de. Sign na alibam. Ngok rigri lokkam, ayo lubo huye. No ngokkam sign idan maka, nokka huleka bo. Asa ngokka hulo lekai. Bumbuka lagi. Kapala aku na mongam hole sign iye. Ngo sign ma, aku na sign tu. Berapa lala sign hidu. De ngok kulo ledu. De bum ami pa party kulo ami buk bun lagi da. Bu ami pa pamun he lagi. Ngo pen lai kam nok ke le mela. Ngo pat alai kam bu ati lagi. Sign na ami. Holo tu ngo takal kindu. Ari ke ngolu ke dure dure. Ari tamade ke desera. Ngom la do. O ngo WhatsApp lo ko ke de ka do. Tamade boje ngom do wai. Deka jajat Allah ni. Akun de akun ada kami atka dun budak ke. Ludo hu kama, luma hu kama. Bukkada lepul ludu ne batal bido ngolu. Humpura pora bolo batal kado. Neme Mizoram lo ngatem kom kiang ko ko atom ma. Delokke gaya ngam kom ima. PFR em iya melo ngolu belo engko ko dem na PFR ilaji nuna de luboy.